Milli mücadele yılları sadece cephede verilen bir savaş değildi. Bu, bir milletin namus, hürriyet ve sadakat sınavıydı. Bu sınavın en ağırını verenlerden biri de Domaniç Dağları'nın kızı Habibe'ydi. Onun hikayesi, insan yüreğinin ne kadar büyük bir acıya ve ne kadar sarsılmaz bir vatan sevgisine dayanabileceğinin en trajik kanıtıdır. Habibe, Domaniç'in sarp kayalıkları arasında yaşayan, alnı pak, yüreği vatan aşkıyla dolu bir Türk anasıydı. Tek bir evladı vardı. Üzerine titrediği, hayattaki tek varlığı olan oğlu. Ancak o karanlık günlerde Domaniç Dağları'na kara bir haber düştü. Habibe, canından çok sevdiği oğlunun cehalete düşüp düşman birliklerine kılavuzluk ettiğini, onlara yol göstererek Mehmetçiğin arkasından vurulmasına yardım ettiğini öğrendi. O an Habibe'nin dünyası başına yıkılmadı. Aksine yüreği buz kesti. Bir yanda 9 ay karnında taşıdığı evladı, diğer yanda 1000 yıldır hür yaşadığı vatanı vardı. Habibe için karar vermek bir saniye bile sürmedi. Vatan hainine anne olunamazdı. Eski tüfeğini duvardan indirdi, kuşağını sıkıca bağladı ve Domaniç Dağları'ndan İnegöl'e doğru yola çıktı. Yüreğindeki ana ateşi sönmüş, yerini intikam ve adalet soğukluğu almıştı. İnegöl sokaklarına ulaştığında, oğlunu düşman subaylarının önünde onlara gizli yolları tarif ederken gördü. Oğlu, vatanın bağrına saplanan bir hançer gibi düşmanın elini tutuyordu. Habibe, kalabalığın arasından sıyrıldı. Gözlerinde yaş yoktu. Sadece sarsılmaz bir hüküm vardı. Tüfeğini kaldırdı, namluyu kendi kanına, kendi canına doğrulttu. Tek bir el silah sesi yankılandı İnegöl meydanında. Habibe, vatan haini olan evladını oracıkta yere serdi. O an ne bir çığlık attı, ne de bir feryat etti. Silahından çıkan duman havaya karışırken, yerde yatan evladına son bir kez bakmadı bile. Arkasına dönüp, geldiği o sarp dağlara doğru yürümeye başladı. Habibe o gün sadece bir haini cezalandırmadı. O gün, Türk kadınının vatan söz konusu olduğunda neleri feda edebileceğini tarihin kalbine kazıdı. Domaniçli Habibe bize şunu öğretti. Toprak, ancak üzerinde hain barındırmayanların vatanıdır. O, vatan sevgisinin evlat acısını bile susturduğu o yüce makamın en sessiz ama en güçlü kahramanıdır.